Apa kehebatan Al-Quran? Al-Quran bercerita tentang makhluk diciptakan daripada nutfah. Nutfah berubah menjadi alaqah. Alaqah berubah menjadi mudghah. Mudghah berubah menjadi izam. Nutfah, air. Berubah menjadi alaqah, darah. Berubah menjadi mudghah, segumpal daging. Berubah menjadi izam, tulang. Tulang dibalut daging, jadilah makhluk yang sempurna. Oleh sebab itu anak-anak kita yang hafiz Quran, belajar di pondok tahfiz Quran, maka biarkan mereka hafaz Al-Quran. Mereka akan belajar di fakulti perubatan. Mereka yang akan menjelaskan ini. Tuan, puan, manusia diciptakan dari nutfah, berubah menjadi alaqah, berubah menjadi mudghah, berubah menjadi izam, berubah menjadi makhluk yang sempurna. Bila mereka bicara tentang kedokteran, tentang perubatan, orang akan percaya karena dalam satu hembusan nafasnya dia boleh bicara Al-Quran dan tafsir Al-Quran terkait tentang perubatan. Seorang doktor memberikan seminar di Amerika, bercerita dalam kitab suci kami Al-Quran sudah diceritakan tentang proses kejadian manusia. Dari nutfah, jadi alaqah, jadi mudghah, jadi izam, jadi makhluk. Apa pendapat Tuan Profesor tentang ini? Bila ini diceritakan Nabi kamu 1400 tahun yang lampau. Mungkin Nabi kamu dah ada mikroskop. Sebab mereka tak percaya kepada Tuhan. Tapi bagi kita mudah saja, senang saja. Dari mana baginda Muhammad SAW tahu cerita itu? Kerana dia Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Al-Quran ini datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berjanji, sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan ayat-ayat kami di atas langit. Selama ini ayat di dalam Al-Quran, ayat kursi, ayat Al-Fatihah, ayat dalam surah Al-Baqarah. Kenapa Allah katakan kami tunjukkan ayat kami di langit? Kerana Allah bercerita tentang ilmu langit. Inna fi khalqis samawat, dalam penciptaan langit. Kita tengok di langit ada matahari besar. Bila langit itu matahari besar, bagaimana dengan bumi? Bagaimana perbandingan perbezaannya? Para pakar astronomik berkata, bila matahari sebesar basketball, maka bumi sebesar biji kacang hijau. Matahari sebesar basketball, bumi sebesar kacang hijau. Lalu Abdul Somad sebesar apa? Wahai orang yang angkuh dan sombong, berjalan di atas muka bumi dengan mendongakkan lubang hidungnya berkata, Abdul Somad orang paling mulia. Tengoklah di mana dia bagi tazkirah orang ramai. Hai Abdul Somad, engkau hanyalah butiran debu-debu yang tak ada makna. Maka bila kita jumpa nanti ada orang angkuh dengan ilmunya, angkuh dengan hartanya, maka kita ambil kacang hijau, tunjukkan pada dia. Kau tengok matahari, ya, sebesar basketball. Bumi sebesar kacang hijau. Engkau, apa yang akan engkau bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala? Quran bercerita tentang hakikat diri kita, siapa kita, akan kemana. Dari mana kita diciptakan? Min tin, dari tanah. Kita semua dari tanah. Khalaqtani min nar, aku kau ciptakan dari api. Wa khalaqtahu min tin, manusia kau ciptakan dari tanah. Ana khairum minhu, aku lebih mulia daripada manusia. Siapa yang berkata demikian? Syaitan. Apa beda syaitan dengan iblis? Komuniti dia bernama jin. Jin Islam, jin kafir. Jin kafir ini yang jahat-jahat namanya syaitan. Sedangkan induk dia adalah iblis. Iblis berkata, khalaqtani min nar, aku dari api yang menyala merah naik ke atas. Sedangkan dia tin, tanah, hitam, busuk, bau, rendah.
maka sebenarnya kita salat di masjid ini sedang mengenang siapa kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan sejarah bercerita bukan hanya sebelum kejadian manusia, tapi selepas ini kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Idza samaa'um fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet akan bertembur, hancur berkeping. Wa idzal biharu fujirat, lautan akan naik ke darat. Wa idzal quburu bu'asirat, yang dikubur akan bangkit naik ke atas. Bangkit dari kubur, terbuka pintu kubur, dia pun bangkit. Tapi ada orang-orang yang bangkit dari kubur, dia tengok sebelah kanan malaikat, sebelah kiri malaikat, hadapan malaikat, belakang malaikat. Kenapa aku bangkit bersama malaikat? Aku manusia, kenapa aku bangkit bersama malaikat? Kanan malaikat, kiri malaikat, hadapan malaikat, belakang malaikat, atas malaikat, bawah malaikat. Nabi berjanji, al-mahiru bil Quran, orang-orang yang mahir membaca Al-Quran, mengajarkan Al-Quran, memahamkan Al-Quran, ma'as safaratil kiramil bararah, nanti di akhirat dia akan bangkit bersama para malaikat. Mudah-mudahan kita termasuk yang bangkit bersama malaikat.